Kopkop TV, nkibelekanyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Alaing'urani le Kopkop TV kidashie ntarai kitaa tenebo kigira aapuo dukuya ayiolou mbaa kumok naipirita olosho liatua enkaji e maa. Naa Kopkop TV ena nkibelekenyat tiatua olosho. Kitii taata enewueji kiagiriayie olomoni naa olomoni lenkanyit amu ni mwenyekiti lenchama e CCM tekata e Selela. Kiata irkuti omon nikiyieu nikiakiyie naipirita enkaji e maa. Naa ore tendorrop ayieu naisho ntae peelo airoroki ntae neliki naa yiok ajo keng'ae ninye naa kipuo ayiolou ajo kanyoo entilata taata pekiata tenewueji e Kopkop TV. Karibu naleng Kopkop TV ena naa nkibelekenyat tiatua olosho. Mtumishi, karibu sana. Mimi si Olaitoriani. Karibu Kopkop TV, itaa oltung'ani yioloti naa ore te bahati sidai kinotote yiok tiatua isiaitin kumok kigira aret olosho lenkaji e maa. Nekitishipa taata kitii atua Kopkop TV kipuo ayiolou mbaa kumok naipirita olosho le maa. Kake ore tendorrop kiyieu niking'as ayiolou ajo ira ng'ae tiatua naa enakop nikitii. Ashe tukul. Ashe naleng, alaiguanani au alaitashekinoni lena TV ya Kopkop, ndugu yangu Abraham, ada ashe atabawua eneo yose lino na kidahe pia atabaya lo siaitin kumok niasita emaa. Ashe naleng. Na ore sii etiu nejia naaji nanu Amani nara olesiekino tenkop najo Selela olorika lenchama ena natii erishata taata nji narikito enkop. Neeku napukunye ilo orere le Selela. Ashe, kijo ashe naleng. Yiolo ajo mee enkata edukuya yiok kinotote mara nyingi sana tiatua siaitin kumok kigira aas mbaa kumok nikigira aitokinye olosho le maa. Kinotote tenkata enkiting'oto au tenkata nabayie temurua e Selela kitii apa uzinduzi enkaranyani naji Maria. Ayieu nalo aikilikuanu nkuti baa naihusu ina siai apa. Kama oshi tenikintu oltung'ani aipot labda tiatua esiai, labda nekintaa mgeni rasmi amu kitadua apa ajo iyie apa ormgeni rasmi tina olong. Kamaa oshi duo enikisuju oltung'ani labda nikijoki mgeni rasmi amu kinoto iyie tiatua isiaitin kumok zaidi oo siaitin 10 igira aretoki iltung'anak arashu aibung oltung'ani enkaina tiatua esiai enye. Kanyoo oshi enkinyi siri niata? Ebaiki naa ira iyie olaturoni loomukodini, ebaiki niata mpisai kumok, arashu kanyoo duo oshi enkinyi nikidolta ajo itii iyie isiaitin pookin, enaa iyata mpisai kumok niindim atejo indim iyie aretokinye olosho pookin le maa. Ashe naleng alahe lai, ang'as ninye ajoki ajo mayiolo ninye entoki naji emukodi. Amu anake mara oloosoitok, enaa inepu ninye tenkoitoi osoit mang'as ake ayiolo. Meetae enepu ninye labda letters enaa arashu rubi tenkoitoi aindei enaa kulo rashi ele. Aimaa ata hobby. Ore nanu nara mtaalamu lorkalamu. Esipa. Aaku ore nanu naasiko tiatua ilchirikani, kiasiko naa ekisir iyiok improposoni, nikiomonoki Enkai, nimaniki nkulie neimu, nimaniki nkulie nemeimu. Kake anyor paang'as aitayiolo ajoki ore enalotu oltung'ani ayiaya naa kaipim ele tung'ani ajo kaji ikununo. Ore paipim ele tung'ani ajo kaji ikununo nanyor sii entipata ang' oleng. Ore anyor entipata ang' oleng, nanyor enaibung' iltung'anak inkaik naaji ladolta ajo eeta eyieu nepuo dukuya. Ore piinepu oltung'ani etanyuaa eraruata nabo niimbung' teniare. Ore peelotu apa ina selenkei naji Maria amu ina apa yiok maitasheki ilo sirua lenye enaa duo olayanyit lina olong', neewuo mpaka ang', nelotu apa telde ari. Ore peelotu telde ari niyiolo ajo olameyu naleng' sapuk naleng'. Ore olameyu nikijoki midimayu ena toki pee kintasheki iyiok. Tenkaraki ina rishata nikitii ilaramatak engoloto olameyu. Ore naa peeku nejia nikijo kai naa kinko nikijoki nchoo elo Muswatatu alari olotu ele loo 2023. Ore naa peebaya ine ji nikijo ng'ura tenebau enapa olong' amu elakua apa amu etejo sininye mayieu naa sinanu napopong'a ena toki akaanyu ake metabai ina olong' amu metabau ina rishata. Ore naa mpaka ine nikirrena naa piiyiolo amu itii naa apa ina olong' ajo enyito matonyok ele marei le Baraka ina selenkei apa enye najo Maria. Nelo taa aaku keshomoita aas ina nikitaasa tendupoto sapuk amu enkata nanoto ilaramatak enkitirring'ata amu etasha enchan nenyoriju nkujit metaa etaa isumai enkoshoke ake eeta kake meetae enoonkishu. Neeku taa lolo. Ore naa moja kwa moja maana peekimbung'a oshi iyiook iltung'anak pookin inkaik akelekwa aaku mee nkidimat sapukin naleng, enkirukoto oltauja. Enkirukoto oltau metaa ebaiki nitoomon oltung'ani nebaiki nemaa kegol iyie naleng. Magol pii. Nemaa iyata nkishu naleng arashu mpesa kake ena kirukoto oltau ninyok ajo aretoki amu ena napuku tiatua oltau metaa mee nkidimat. Mee nkidimat. Noshi naisho mataasa nejia kwa sababu ore naa ejo irmaasai merisio nyuaat onkidimat. Neeku aikinyokita ake siyiok peyie kindimie olosho lang otaa duo naaji ekuatikita yiok amu kwanza maidim ninye openy metii ilcharuati metaa ilcharuati taake kiasishore. Nenyor pee king'as ayiolou ajo ore oltung'ani tenikintoomon netiu enaa aikisilenoko embae enkakenya. Amu taata ore piindip aitaasa ninye neeku pookin enaibirribirrita telukunya kai aiko paalak olerrinyore. Neeku kwa kweli esipa ake ore yiok naa enkirukoto ake kipuoyie amu mee nkidimat sii kiata. Sawa, oo duo taata etaboluo Enkai ninyok nidim apaas nipuopuo aaretoki ele tung'ani. Kamaa iyie enaa oltung'ani itoomonoki ina olong piiret ilo tung'ani, kebaa yieuno ino arashu enchipai ino arashu kanyoo matarajio niyiewuaki ilo tung'ani naa sii kindipa atejo eyieu duo ele tung'ani eretoto. Ayieu aishirita ajo papa antaretokoki amu aata nabo arashu are nayieu naas tenkaraki entoki naje. Nalotu naishiraki nikiponunu aaretoki nikindimie nekintabaikiki eroruata duo nayieu arashu kintinyikaki omatabaiki nyoo. Kanyoo duo iyie enaa oltung'ani likitareto enchipai ino taisere niyoki adol ajo esipa ajo atishipa amu ataretoki ele tung'ani. Kanyoo furaha arashu kanyoo enchipai nidol iyie taisere indipa ataretoki ilo tung'ani. Ashe naleng ndugu yangu Abraham amu oswali sidai ilo. Kwanza ang'as alimu enchipai ina olong osirua. Ore ina olong osirua natishipa naleng amu etiu enaa ore olosho lormaasai netayioloito maana enkibung'ata enkaina oltung'ani onyokita. Damu ajo ore ina olong pee kias ilo siai tinewueji nikinoto ake alo 5,000,000 niyiolo ajo enkop ormaasai naa penyo neyiolo ena shughuli nikitum inkishu 28 nikitum intare nemitong'or ekooso. Ore nena tokitin pookin netabaikitia nkaik oltung'anak amu etaa naa etolimutuo apa naa ahadi kake eitu naa itabaya. Ore naa nanu taata nji enaa duo ara olaitashekinoni apa lilo sirua lina olong nanyor naaji peyie ore oltung'ani eas entoki nijo ina neeta entilata. Naa ore entilata mojawapo naata naa kishiakinore peyie ishiakinore paantaa ore entilata enye nebaya. Amu ore oshi olaturoni peetur enkurma naa ore entilata enye enkipirta enye naa peetum irng'anayio lalapa otuuno. Pee eneun orkunia nitegemea peetum irkuniani 100. Ore siinye oltung'ani aas osirua lijo ilo eeta enkipirta nikiyieu naa ina nata naaji elo aaku anyor enajo homo nepu nainepu etopone emuatata nainepu etopone orbene lenye nelioyu ajo rrejo apa likiima ilapa tung'anak laa ntarikini 25 olapa liokuni. Metaa ore nanu eyieunoto ai naa eji tenkutuk oolashumba shauku. Ore shauku ai nanu naa paadol ele tung'ani apa lataretoko eshomo enkae roruata. Nemekure enapa etii natii. Sawa, kidaa ashe naleng amu ejo irmaasai ina nitaasa iloishu. Kake kebaa ketii kakwa changamoto igira atumore tiatua kuna siaitin amu itodolu ajo mira omoni te kuna siaitin. Ore mira omoni neme esiai nabo sii ihomo. Ihomo siaitin kumok. Ore ake ninye kumok nihomo nitu edol. Kake ore natadua nanu natadua siaitin kumok naleng nihomo. Kamaa taata amu itodolu ajo enilo esiai oltung'ani naa kwanza mpoteza muda. Aaku mini ina olong igira alo. Neme ina olong iminie. Iminie netii maandalizi oo nkamatini labda maandalizi ya kusafiri. Nintumia sii gharama sujaa oltung'ani mpaka ewueji nikunaja netii. Nintoki sii aitumia masaa arashu mpisai nanara nai intoo nkera inonok nintoki aitumia pookin arashu enchoto nigil alo aibung nyoo ele tung'ani enkaina. Kamaa tiatua kuna siaitin naitodolu ajo iasita karibia kila lapa itii kwenye tukio. Kakwa changamoto itumito iyie anaa tiatua kuna siaitin nagira aidikidikunye enaake? Ashe taa naleng tine. Ore ninye. Changamoto naa kumok. Ore changamoto nabo sapuk naleng naa entoki naji olom. Ore olom naa sapuk naleng aaku tenikisai taata ira Abrahamu, ore pairukoki, ore eton ninye toki endipa ina netu likae liare. Ore peelotu naa kewojore Abrahamu ajo kanyoo nanu piitu kirukoko nye Abrahamu. Irukoko ng'ania. Naa ore enaikunaki kiata enyorrata naleng kake mikindim aatabaiki pooking'ae obo. Ore enikununo nejia naa enchangamoto nabo ina. Kake ore enchangamoto eare sapuk naa eetae entoki naji naboisho. Ore naboisho tiatua ake ninye kulo tung'anak likirikito netiu enaa kinyi naleng. Kwa sababu ore taata paa kinyi akebayie ake asupati ening'oi tena saa eton itu ebaikini olengo entilata. Kake ore peebaikini ina tilata nemaniki irkulie tung'anak etooriworote edol likae tung'ani ajo ataanya ile shumata amu enotoko ng'ole tina olong pee kipuo aaretoki nemenu irkulie tung'anak liabori. Naa ore peemenu nejia nejing ormang'ati terishata. Naa ore peejing ormang'ati terishata nepuku taata entoki naji olong'oling'oli tiatua kulo tung'anak. Ore naa enkae toki sapuk naa ninye enyamali ake nijo ng'ura kulo tung'anak pookin nikining'ore iyiook. Kake ore ninche amu otemening'o. Okay, ngoja kidogo. Itodolu ajo ore ntae tung'anak aretot nirara ntae nabo arashu nining'ore kulo tung'anak pookin ninche ooyieu eretoto. Kake ore kulo tung'anak ooretokini nemening'o ninche. Mening'o ninche maate. Metaa imaniki ajo ayieu nanu asuju ayieu nanu nikilotu aretoki. Nekisuju sii ninye likae tung'ani. Kake ore nanu olo tung'ani nemekining'o. Ebaiki naa kayieu nanu akesh anaa peentaraki eewuo nyoo. Eewuo ninye. Paa ke kama taata kwa hali hiyo kajo inko taata ntae taata naa yiok ntae aretok kajo inko taata tina hali. Maa aikijoki iltung'anak ooyieu eretoto ntibelekenya. Ntibelekenya amu ore oshi eji kwamba ore iltung'anak pee eiteru elototo naa kening'uno. Metumoki iltung'anak airiamariti tenkoitoi nabo itu ening'uno. Lazima pee ening'uno netumoki aahom. Kake ore sii enkae nikiyieu nikijoki entapal olom. Amu eetae olom loltakuja neetae olom loonkonyek. Neeku oltung'ani enikidol taata iyie inchopito ena kila nanyokie nemenyorraa. Nikinepu imbung'ita enkalamu asiriho nemenyorraa. Nikinepu ireuta engarri neeta olom. Kiyieu nikijo matijing' enebo amu kila oltung'ani nemayian Enkai terishata enye. Orkekun lenye taata ele peenyu likae tung'ani olenkakenya. Naa ore enaikunaki kiomonu ajo sana sana tena tasnia aalaranyak, ena matua aalaranyak. Kulo aranyak lenkutuk emaa amu ijo etaa kumok. Damu enapa olong ajo ore peekipuo ng'aruka nikineputua ore ake duo ilaranyak otii ine naa osom. Kumok walikuwa zaidi ya egiroo osom. Kake enijo tujurro obo obo netiu enaa mee enkiporoto natii atua ninche. Etiu enaa empida natii piing'uraa amu etaasa ng'ole Maria onyo netum ilo ng'anayioi onoto nejo likae tung'ani akaasa nanu peyie ing'uraa naa katum ilo ng'anayioi. Etaa keesita iltung'anak enaa biashara. Ore biashara ore taata esiai Enkai nijo ina nemeyieu naa neesieki biashara. Ai ore biashara naa matokeo ena toki nitaasua. Neeku ina taa nanu adol ajo ilo orkilikuai sapuk lajoki nejia. Ore enkae toki naai nara changamoto aing'asie ake nanu enaa ore olaranani esiai nijo ina naa ketii ilaranyak laa kelaki peeponu aisho likae joto. Amu ore oshi ayiolo nanu enelo tenakata nji pee kiata naboisho naa ore enetii obo lina naboisho aata enaata naa ekipuo aaret toomasaa ang' toonkishu ang' ore engolon naishoo yiok Enkai. Kake etii iltung'anak laa keponu inewueji aitabae itegemea pee elaki. Paa mara teneeku nejia etiu nimaniki oladuo tung'ani enaduo toki naiturruro etaa kelaki kulo tung'anak naa lenkampuni nabo. Etii iltung'anak lemepaashayu peyie elaki. Amu ore oltung'ani ambaye MC naa lazima pee elaki amu ebaiki nemeetae MC tiatua ilo turrur. Kake eniyau elalakua naa ijo pee ele sirua lino esidai. Etii sii oltung'ani oya kuna king'urat aaku taata aya metadua luhun. Naa lasima kaa miata sii teboo. Enemuna iyata teboo naanta nai elelek aaku iyau tende wueji nijo kitaasa neeku etaasa. Kake lasima piiyau. Onoro mwimbaji laa ninye olotu aret olikae. Neyieu sinye elaata. Kama ina kesidai ina? Eyieu naa nibelekenya orkuak looltung'anak lang amu egol taata tenekinyorru ate aitalang tung'anisho. Ore sii enkae, ematayiolo ajo ore kiretokino kuna baa naa eking'orisho ake iyiook. Ore king'orisho, intae king'orita. Naa eking'uraa ajo kaja inkunakito lenyorrita moote. Ore ake peekidol ajo minyorra intae moote, nikidoyiori sii iyiook amu meeta onyoo nikishaku tee ntae. Aikinyorr ake duo tenelo olosho lang dukuya, kake kinyorr tenelo olosho aatolning'o onyorra. Metaa nejia taa ikununo, nejia ikununo. Ashe naleng naa kipuoito aapuo aitabayie. Kainyoo nenkikoo niata aisul tena tasnia oo laranyak? Ashe tukul. Kwanza aata enkikoo ajoki ilarikok kituak lolosho lormaasai itushula pookin meeta orpolosie ajoki emaibung'a ilaranyak enkaina. Naa emaibung'a nemikipik olom amu etooriworo taa Enkai impukunot. Etii oltung'ani orany taata nerany olikae taisere nerany olikae enkae olong'. Mikinauraki. Emaibung'a kake maishoo sii matoliki sii nkuna enye moote. Matoliki ntibila enye piibelekenya irkulie tung'anak oidim piibelekenya. Kake ore ene mwisho naa ayieu naaji nanu najoki kwamba entaretoki kulo tung'anak minoto naboisho, menoto entoki naiturrur naaji ninche pee ore oltung'ani olo kinyume naaji neeta mbarakinot naikilikuanieki. Aajoki kitejo apa ena nabo kiata wena. Epae. Itodolu ajo eyieu naa ore sinche ilaranyak neeku naaji neeta naboisho. Neeta naboisho. Ore peetum naboisho neeta sinche erikore enye. Ore ena rikore enye neworiworo ajo kitipika nekipik imbarakinot ajo ore taa embarakinoto ang naa nabo are uni. Hoo. Taisere peesi entoki nikijokini njo dii inyaaka alo apaashare nyoo? Nejia taa taata. Apaashare embae amu enemetii naa sinye ilo ning'o metii naa ina barakinoto amu kai kilotu aikilikuan ajoki mias anaa ng'ae. Nejia taa taata. Naa inji etiu. Eeta enkolong nikitang'amarote olaskofui obo ojo Zablon. Ore Zablon naa papa kitok tiatua kulo aranyak naa olaranyani sininye. Kake ening'or naaji nijo elikito taatoi negira aishauri naleng enkumoi. Naa ore ikununo nejia naa ina naata kulo aranyak enaboisho enye naa kanata naaji meorro orkereri lenkaji nashetita. Aaku naaji ore kulo aranyak amu epukunye kopikopik naalamilama, ore Simanchiro Monduli Oloonkiito Okoronkoro nelama. Idimi ninye aatipik entoki talapa obo amu irmoruak loonkuapi naalamilama lelo. Kake ore embae naaji ekeyieu naa nitaratibuni metaa eyioloi ajo mikipik entare naje olapa oje amu etii ng'ania naje. Etii ng'ania eje. Amu eneeku ake ekepuoi enaa kesha, apik alaitare moja napik alaitare mbili, olino tare mbili. Nimaniki aaku kulo tung'anak ake ooretito iyiook ninche kinkaja? Ninche kigira pookin aing'or. Ninche kigira aorro. Nimaniki ajo ore tiatua lelo tung'anak ootipikaki enkesha, nimaniki etii oltung'ani obo ninye olo aiumia tenkaraki aa kinyi ninye tiatua ena siai arashu meeyioloti enaa likae. Nejia taa taata. Neeku ina taa nanu ayieu naitabayie, nayieu ake naomon olosho lai ajoki maibung'ata amu inakata tii kiya olosho lang dukuya naa kaomonu ajo ore kulo tung'anak lang oibung'itie usanii tenkutuk ang ematinyikaki amu orkilikuai sapuk. Eeta duo taata oloyanyiti ololorika le nchama e CCM te Kateselela etolikio iyiook imbaa kumok naipirita olosho le maa. Naa ayieu sinanu najoki intae emataa tenebo olosho lang eisul ilaranyak emaibung'ata amu ore iltung'anak ooretito iyiook egira ayiewuaki iyiook imbaa sidan negira aayieu pee kitum irmomo sidan oopuo aaretoki iyiook taisere. Kake enkirrare sii nemakwa teneeku ore iyiook maate nemekining'o arashu kigira aapaasha tenkaraki aa nkuti tokitin e makeon arashu eeta oltung'ani ntokitin enyenak naata makeon nepik olom arashu nekipik enkesha tiatua esiai Enkai. Ore esiai Enkai nemeeta orkesha amu sapuk nelala enkurma Enkai. Metaa kajoki intae emataa tenebo Kopkop TV ena milamari nimirikino ake ilo airony alama nado nasira subscribe piitum nkulie ng'ejuko naagira aaponu. Kopkop TV ena nkibelekenyat tiatua olosho.